Non malom West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along soluk sodak amongve pen khei hini angbong monsam kepathirji aphan along along mei padobomlo. Halapu chomang atum lapu Karbi atum si kachingvai pahemso bomsi monsam kepathirji abidi sore chethan cheparebomlo. Lasonsi Hamren Police Station keparlo Langhemphi Forest IB along sitame khei hini angbong longle ahoi alam pen kacharvo aputhak monsam kepathirji aphan kedamtang Aru niphai 17 arni ke-ongdung atum chingrumsi chingvaiponlo. Kachingvai ahut kopi koson pensi bangso chomang pen Karbi angbong monsam kepathirponji ma bangso aputhak anut anut along pen bidi sore chepachoipon. Bangso kachingvai ahut ahoi kedo arong, kedo-an rong asar, rup asar atum chetongdunsi kachingvai asai dengponlo. Mei along kacheparaipon ahut kirip alamthe abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkebi a-entry tax gate puthot padopon thunangji. Karbi Anglong arlo kedo achomang atum Karbi Anglong arat kedo kethak ateng pen dothaksi netum ta Karbi Anglong arat pusi chemathapon nangji lapen tax gate kapahingno achomang atum aphan nep ingnang-et nangji lapen Karbi aphan ketengkhengvek achomang atum aphan nep ingnangvek nangji. Laso ateng pen jongsi nangchekroidun thek pulote monsam aphan chingvaipo pusi chevaraipon. Athe nelitum Khanduli malom kedo achomang atum aphan kaike amat kanghon, beha ahin punon, choki chokam ahin punon, lapen chingki chethan ahin punon, thangnat kapasiksak avepinlang, lapen areng ahu kapaso amatsi avepinlang pusi inut rat sai klembang Augustine Hanse pen ningjepon. Je Karbi Anglong along nangkedo Khanduli akorte atum, achomang atum ladak hidi longle do sitame netum klemri pu nelitum pupe, seta dak Meghalaya pen ladak patta kedo abangke klem longle, bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen kipivek apatta jongsi alanglitum do pute lata netum klem long. Lasi nelitum totally alangtum aphan khangkhe, bonta non adihu abangke patta do ave, lasi ingsa ingthipon nangji pusi la ahoi arat kedo atum an tame. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.